Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 18 tarík Februari 2025. Aijjar hóboror surhí. Rohingya ziyólhánattu eri donor nizor górot foóñson muckil. Bormar NUG-r boiḍok Jarmanir hókumotóre demokrasi boni aibór. IKF-or ziyólor maincór biyaramor mukabela. Bormar modé zóror boiyaror huñciyari. Malaysiar hókumote toiyari Rohingya de oinno refuji ókkolore ham horosor mouka. Saudi Arab Amerikar toiyari Gaza mamela hól goríbar boiḍok. Arkan Times-or aros, kemore cánti rakí ettefak óibar kucíc. Myanmar Military Council-or torfóttun Yangon-or Onsinger ziyólhánor bídittún 936 zon Rohingya eri diyé dé, éçe bútore 500 morotfuain, 200 maiyafuain, héndilla 70 zon hañsé foijjonto gurafuain asé buliyó Military Council-or torfóttun elan goijjé dé híyanor fuáñtina héndilla Yangon-or jaáñs geçattún tará fanir laine héndilla IKF-or modé, Arkan State-or modé foóñsai dibolla toiyarit loiyóna ar foóñsai diyé buli hoi Military Council-or torfóttun elan gorí aileyó héndilla Arkan State-or bútore becá-becí cóor ókkol Mog bagi dhaiyé kobza gorí raikké dé héndilla zaga ókkolor modé Rohingya ókkolore fanir jaáñse foóñsai dedde óile ítarar uore zanor uore becá-becí luksán ói zaibou dé héndilla insaniyotor hókkor dhaiyé ókkole sinta gorédde híyanor fuáñtina ARSA-r torfóttun héndilla Rohingya ókkol eri diyé dé hítarare Mog bagi de Military Council-or torfóttun tarare military héndilla loráir modé estemal goríbou dé yíanor uore yó becá-becí ferecani gorédde híyanor fuáñtina héndilla Rohingya ókkolore ki mamela diyóna ziyól maijjé yían sáf gorí zana no tákileyó héndilla ehón Arkan State-or bútore Rohingyare foóñsai diyé hoódde manúic ín hon zagat hoçé foóñsai diyé ín aijjó sáf gorí zani no farileyó ar hítarare ki kaád diyóna Arkan State-or modé foóñsai diyé ín aijjó honikka hoi no faredde híyanor uore manúic ínor uore zanor uore bicí luksán óit fare dé héndilla sinta báfanat asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé BO report. Jarmanor Prime Minister Olaf-or hókumotor torfóttun Jarmanor cóoror modé héndilla boiḍokot mocora goijjé dé íbar modé Bormar bútore military-ye power coup gorí decóttar uore soledde zulumore bon goríbolla de Bormar bútore sóiyi demokrasi boni aibólla buli NUG-r hókumotor toitte President Duan Lashir hókumotor Foreign Minister Mrs Zima Aung-e de héndilla Amerikanor President Joe Biden-or hókumote de héndilla Donald Trump-or hókumotor uore tákar parliament-or zimmadar Christopher de héndilla Ghana-r uore tákar parliament-or zimmadar Rawlings-e de Poland-or uore tákar parliament-or zimmadar Alexandra yó boiḍok íbar modé házir óiye dé híyanor fuáñtina Bormar mamelare fura duniyair torfóttu diyan diyóna hól gorí zaibolla buli Jarmanor boiḍokor modé NUG-r Foreign Minister-or torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé Jarman NUG report. Myanmar Arkan State Sittwe IKF-or ziyólhánor bútore asé dé Rohingya de Rakhine de oinno zat ókkol héndilla IKF-or ziyólhánor bútore samor héndilla gá feñsara biyaram loiyóna becá-becí duk far buliyó héndilla IKF-or ziyólhánor bídittún ekzone ferecanir sáñte report goijjé dé híyanor fuáñtina héndilla zibá ICR International Red Cross-or team macór modé ek motto foijjonto IKF-or ziyólor bútore góliyóna talac gorí aileyó ehónor thaimor modé kessú mac guzori giyé dé hálotor modé ICR Red Cross-or dhai IKF-or ziyólhánor bútore góliyóna saiyé dé honó endilla ezazot ó nái, ehón góltiyo no dedde híyanor fuáñtina IKF-or ziyólhánor bútore 600-or uore foijjonto ziyólor manúic asé dé éçe bútore becá-becí gá feñsara loidde, hána fina loidde héndilla din bodin biyaram loi duk fadde híyanor fuáñtina. Héntu kessú ziyólor manúic Irrawaddy Petting hoóde endilla zagar modé lari diyé híyanor fuáñtina IKF-or ziyólhánor bútore din bodin becá-becí hálot hóraf ói aiyér buliyó hoiyé. Yián óiye dé Sittwe report. Bangladecór doriyar sáidor torfóttun muúmikká aiyédde hoddinor bútore becá-becí kessú zaga ókkolor modé homodde bec zór ar boiyar ókkol óit fare buliyó mousumor abahawar dhair torfóttun húñciyari diyé dé híyanor fuáñtina héndilla Bangladecór doriyar sáidor modé Tuán hámla boiyar ókkol ói aibóu de íbar modé héndilla Bangladecót de, Myanmar Arakan State de, héndilla Bormar bútore kessú zaga ókkolor modé becá-becí zór ókkol di zaibóu de zaga hínor nam dóijje de Tanadari, Kachin, Cang, Cing, héndilla oinno aró Arakan State or bútore yó góno fatol zór ókkol óit fare de híyanor fúañtila manúic ókkolore húñcet tákibolla bóli aros goijjé. Héndilla oinno cóor ókkolor modé NUG r hátor modé asé de zaga hínor modé manúic ókkol kudurotir musibottún basit faribálla bóli, insaniyotor modot gorí zaibálla bóli NUG r hókumotor toitta president or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtila Bangladecór doriya sáitor torfóttun becá-becí boiyar tes ókkol bari zaibóu de íbar modé manúic ókkolore húñcet tákibolla yó aros goijjé. Yián óiye de mousumor abahawar report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Minister Misa Zaliha Mustafar torfóttun héndilla Malaysiar bútore refugee ókkol Rohingya de héndilla Bormar refugee ókkol Arakan State or bútottin Malaysia zobinor modé foóñiccé de héndilla manúic ókkol UN card dóijje de hítarare kanuni Malaysiar bútore ham horos de lorasora goittó dibolla bóli Malaysiar hókumotor torfóttun báfa sinta gorí zaibóu de híyanor fúañtila héndilla America de oinno international dec ókkolor modé third country resettlement gorí za de héndilla refugee ókkolore loi zanor modé 3 háftar uore foijjonto bon gorí raikké de híyanor fúañtila muúmikká aró hodin bon gorí raké yían aijjó sáf gorí zanit nofaríleyó Malaysiar bútore asé de refugee ókkolor de héndilla Rohingya de Bormar refugee ókkololla hon torika loina taráre card nelai dibou ham horosor uore yían aijjó muúmikká sáf gorí elan nogoríleyó hókumote báfa sinta gorí Rohingyalla de oinno refugee ókkololla bála ekkán mouka di zaibóu de héndilla ekkán toiyarit loileyó kessú zaga ókkolor modé refugee ókkolottún nela gola goittó yó bicí duk far bóli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysia BBC report. Amerikar noiya hókumotor President Donald Trump or hókumotor Foreign Minister Marco Kingdom Saudi Arabor rajdán Riyadh or modé sófor goijjé de íbar modé héndilla Kingdom Saudi Arabor hókumotor Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman de Saudi Foreign Minister Prince Faisal loiyóna mocora gorí Saudi Arabor uoror takka de nisor takkar hókumotor dái beggín loi miliyóna Folostin Gazar mamalare hon torika loi hól gorí zaibóu yían Saudi Arab de Amerika loiyóna muúmikká murhai báfi zaibolla bóli duní dece toiyari loiyé bóli yó héndilla Amerikar hókumotor Foreign Ministry torfóttun kanuni elan goijjé de híyanor fúañtila duní decór bútore ferecani noóibolla de decóre torki gorí zaibolla de Middle East or bútore soler de Gaza de Folostin de héndilla aró oinno Arob decór mamalare diyan dibolla bóli Amerika de Saudi Arab razi robot óiye bóli yó hoiyé. Yián óiye de Saudi report. Myanmar Arakan State or bútottin 2017, 2024, 25 or modé genocide de kotole am zulum háiyona Mog bagi de military council loiyóna héndilla toitta Bangladesh Cox's Bazar camp or bútore 12 lak hañsé foijjonto fori asé de héndilla Rohingya refugee ókkol zóro bizer, roide furer, cítkale becá-becí tokolifor hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla Rohingya ókkol becá-becí ferecanir hálotor modé camp or modé duk far bóli yó ferecanir sáte Arakan Times or modé camp or bútottin murubbi ókkole report goijjé de híyanor fúañtila Arakanor zobinor bútottin beggín genocide háiyona camp or bútore asé de Rohingya beggín ettefak óiyona nizor Arakanor zobinor hókolla de beggín sólluk ói ham gorá foredde zagar modé camp or bútore ban thana thane de uttor doinor de ABC forok goredde híyanot bicí ferecani de dor hálotor modé asé de híyanor fúañtila héndilla camp or bútore óiya noiya group ókkol loiyóna totaluk asé bóli hoi endilla noiya manúic ókkolore enzam diyóna kotole am de, zulum de, rape de, sexual harassment de, héndilla dahati de, kidnap de becá-becí zulum bari aiyé de híyanor modé Rohingya bicí dor hálotor modé asé de híyanor fúañtila. Ehónor time or modé Bangladecór toitta hókumot boni aiccé de Doctor Muhammad Yunus, Chief of Advisor, toitta Prime Minister torfóttun diyan diyóna mamalare hól goríbolla de dec bidecót asé de Rohingya beggín sólluk óiyona camp or bútore soledde zulumore bon goríbolla de héndilla lal hala forok nogoríbolla yó aros. Yián óiye de Arakan Times report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.